IManyano yabasebenzi besinyithi boMzantsi Afrika I-Numsa ngamafutshane iceba ukubamba uqhankqalazo ngaphandle kwamagumbi okusebenzela eQumrhu loPhuhliso lwamaShishini eSandton ngoLwesihlanu esibheke kuwo. Le manyano iqhankqalaza ngokuchasene nabo ababekwe ukuba bahlangule i-SA Steel Mills kuntyumpa-tyumpeko lwezimali nanjengoko ibatyhola ngokurhuqa inyawo ngeenjongo zokuba baxhamle ngemali kule meko. I-Numsa ikwaveza inkxalabo malunga nabathengi bale nkampani esele bechongiwe ngelithi banento yokwenza ekuwohlokeni kwale nkampani evelisa intsimbi. The National Union of Metal Workers of South Africa is inviting the media to attend a picket outside the company offices of the IDC in Sandton. This is the second time we are protesting outside the offices of the IDC over the issue of the business rescue practitioners. Earlier in the year, Numsa demanded that the BRPs must be prevented from milking the process by extending the process unnecessarily. Here we're referring to the business rescue process, which they continue to do. We also raised concerns about some of the people who've been shortlisted to buy SA steel mills as part of this BR process, because some of them are connected to the people who plunged the company into a crisis in the first place. There will be a memorandum handed to the IDC. The picket will take place on Friday, the 22nd of August at 10 o'clock a.m. in Sandton.